yazi enye into efuna uqwalaselwa guys ile fever ikhoyo man. Hayi seyiyo linormal yesiqhelo lena fonini uyoyibambe bu-VS. Engathi ingxube evange fonini ye-COVID, TB, pneumonia. Iveki yonke kondibambekile apha qangqondo. As long as ijanisa stand up fonini enye nenye small waters. But ke asikho lapho namhlanje guys. Oko ndingaposti nezo videos because ndiyayazi kwezi socials kaloku ugcwele unqualified Dr. Tebelele wannabes. Ezazimenxe esigela zazitshona ne-health education kuphela unyaka umuntu engazange waphakamisa isandla. Kodwa namhlanje indlela quick ngayo udiagnose izigulo. Asakwazi noluze weight fonini esinyama ezoluthuka ngezinteshe zethu because i-AIDS bayibona emanzini. Uzabava nawo kwazi comments, awusevaleke, hayithestani ankile. Akalibali ethethe into entsha fela xesha indala le information ndiyazama ukuba ndivalekile. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man, yazi umuntu makabe ile nto afuna uba yiyo. Esengaziba yena happy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mina qala kule ndawo ndihleli kuyo. Uziqonde ndisiwa kwagqirha kwi-check up ngalo mzuzu. Hayi nosuke niminus noba yethu kalo brother. Ninawo amagunya ozithatha zonke kakade. Nani nayazi masijaninye and I am him.